June 2, bat hpang lahkawng ya. Luka laika, daw kaba 23, daw kaji 32 kaw na 34 du hkra. Dai shaloi damya lahkawng hpe mung sat kau na nga, shi hte rau woi shapraw sa wa mu ai. Ya, Pungkum ngu ai shara de du jang, shanhte gaw shi hpe mung, damya yan hpe mung, shi a hkra maga de langai mi, pai maga de langai mi di nna, wudang hta jen da mu ai. Shaloi Yesu gaw, "Wa e, shanhte a mara dat kau ya mu, shanhte galaw ai lam hpe shanhte n chye nga ma ai," nga ai. Mara dat hkat na matu lata la hkrum ai. Patrick Ireland gaw tsang sanit jawng ma prat kaw nna, Karai Kasang shi hpe lama ma a matu lata la ai ngu hkam sha ai. Hpa lam wa rai na kun? Masha marai 13 si hkrum nna, Patrick hte rau marai hkun jan hkala nba hkrum sha ai Colorado na Columbine ngu ai lahta tsang jawng hta, masha uhpung nawng sanat hte gap hkrum ai mabyin kaw nna lawt lu ai shaloi, mahtai hpe shi chye na wa ai. Aten galu si si hkam la nga ai shaloi, myit n pyaw, myit machyi hpa lam ni hpe, myit machyu chyung magang, grau n pyaw magang re ai hpe mung chye na wa ai. Masha ni tinang hpe galaw da ai myit machyi hpa lam ni hpe, myit machyu n jung ai sha, Madu Yesu anhte a matu hpa galaw da ya sai hpe machyu jung ai lam gaw, mara dat ya ai lam a manu dan dik ai zaw re hpe myit dum ai hte, Karai Kasang gaw Patrick hpe mara dat ya chye na matu sharin ya ai hpe chye na wa ai. Wudang ntsa hta Madu Yesu tsun ai, "Wa e, shanhte a mara dat kau ya rit, shanhte galaw ai lam hpe shanhte n chye nga ma ai," ngu ai ga hkaw ni gaw, Madu Yesu a myihtoi htoi da ai lam ni hte seng nna, Zahkri a myihtoi ga hpe shadik shatup nga ai. Madu Yesu a kasi kamang gaw Patrick hpe mara dat ya chye na lam sharin ya ai. Dai majaw Patrick gaw, "Ngai gaw mara dat ya chye na matu lata la hkrum sam ai," nga nna sakse hkam ai. Anhte yawng gaw Patrick zawn re hkrit hpa mabyin ni n hkrum ga ai rai tim, dinghku hta tinang hpe sadi n dung ai dinghku num la ni nga ai. Madat mara n chye ai kashu kasha ni nga ai. Masu magaw chye ai ni mung nga ai mabyin ni hte lam amyu myu hku nna, tinang hpe machyi hkam sha shangun ai lam ni hkrum hkra na re. Anhte gara hku na shawng lam de sit sa na ta? Madu Yesu a kasi kamang hpe yu la mai nga ai. Madu Yesu gaw zingri zingrat masu hkalem hkrum ai rai tim, mara dat ya ai. Madu Yesu a mara dat ya ai a marang e sha, anhte ni hkye hkrang la hkrum ga ai hta n-ga, masha ni hpe mara dat ya lu na atsam mung jaw nga ai. Anhte mung Patrick zawn, myit n pyaw hpa lam ni hpe kau da nna, mara dat ya hkat na lam lata la mai nga ai. Na a myit masin hta manang wa hpe mara dat ya chye nga a ni? Tinang hpe shut hpyit ai ni hpe mara dat ya nna, Madu Yesu si hkam let jaw ya ai, hkye hkrang la ai lam hpe grau hkam sha lu hkra shakut ga. Wa Karai e, ngai kadai hpe mara dat ya ra na lam madun ya rit. Madu Yesu si hkam ai a marang e, hkam la lu ai chyeju ni hpe bai ginlen shalai chye hkra karum la rit law. Amen.